Калаҫма, ҫырма тата вулама вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ Узбекистанра вырӑс чӗлхипе тата культурипе ҫывӑхрах паллаштаракан ятарлӑ центр уҫнӑ. Ҫакна Раҫҫей Ҫут ӗҫ министерствин Вӗренӳ аталанӑвӗ федераци программин гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ятарлӑ курссенче пӗлӳ пухнӑ ҫамрӑксем умӗнче мӗнле ҫулсем уҫӑлаҫҫӗ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Педагогика университетӗнчи филологи наукисен кандидачӗ Елена Данилова нумай пулмасть Узбекистанран таврӑннӑ. Унта вӑл республикӑри ытти преподавательсемпе пӗрле Андижан патшалӑх педагогика институтӗнче студентсене вырӑс чӗлхипе культурине вӗрентнӗ. Елена Данилова сӑмахӗпе, малтан студентсем инҫет мелӗпе пӗлӳ илнӗ, унтан вара вӗрентекенсем умӗнче тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Экзамена чи лайӑх паллӑсемпе кӑна тытнӑ. Ҫапла пӗтӗмпе онлайн-курссенче 269 студент пӗлӗвне ӳстернӗ. Вӗсенчен 160-ӑшӗ ятарлӑ сертификата тивӗҫнӗ. Документ Европӑри мӗнпур чӗлхе йӗркисемпе килӗшӳллӗн вырӑс чӗлхин пӗлӗвӗн шайне ҫирӗплетет. Вӑл Раҫҫей гражданствине илме, аслӑ шкулсене вӗренме кӗме тата ӗҫе вырнаҫма кирлӗ. Узбекистан студенчӗсене вырӑсла калаҫма, ҫырма тата вулама Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи ултӑ преподаватель пулӑшнӑ. Пурте вӗсем квалификацине ӳстернӗ, хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сӑмах май, ҫакнашкал центрсем ытти ҫӗршывсенче те пур. Эпир 2014 ҫултанпа Китай Республикипе туслӑ ҫыхӑну тытма пуҫларӑмӑр. Ҫавӑн пекех Гуйчжоу университетӗнче эпир вырӑс чӗлхи центрне уҫрӑмӑр. Ҫавна май пирӗн студентсем, пирӗн вӗрентекенсем ҫак центрта вырӑс чӗлхине Китай студенчӗсене вӗрентме май туса пачӗ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир Киргизи Республикинче тата Узбекистан Республикинче Ҫакӑн пек центрсем вырӑс чӗлхи центрӗсене уҫнӑ май пирӗн паянхи кун майсем туса патӑмӑр преподавательсене, вӗрентекенсене вырӑс чӗлхине вӗрентме ытти ҫӗршыв халӑхне. Вӗренӳ учрежденийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх ытти ҫӗршывсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ятарлӑ центрсенче пӗлӗвне ӳстерес текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫакӑ вырӑс культури чикӗ леш енчи ҫамрӑксене кӑсӑклантарнине ҫирӗплетет. Савӑнтарать паянхи кун ытти ҫӗршывра пурӑнакансем вырӑс чӗлхине кӑсӑкланса, ӑнланса вӗренесшӗн тӗллев лартнине, малалла эпир вӗсене аталанма, вӗсене сертификаци илме майсем туса паратпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи уҫнӑ центрсем урлӑ вырӑс чӗлхине вӗрентекен ҫынсене ҫавӑн пек вӗсен пултарулӑхне, вӗсен чӗлхине пӗлнӗ шайне кӑтартакан документсем ҫырса патӑмӑр. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи кун педагогика университетӗн аталанӑвӗ ҫак ытти ҫӗрсемпе тачӑ ҫыхӑнса вӗсемпе туслӑ пурӑннинчен нумай килет тесе. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дарья Пискарюк, Дмитрий Макаров.